يوافي النعم ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ومولانا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فصل السابع، فصل حفتا إشارة، هذه إشارة هو دمه د پیشی دا بحثی آتیه کرنی تشتی که یانا سری خبر ده. İşte ve ortamda ve işaret balhin ki mesela var. Bel idraku şeyi peşi de jitri go ve esas mesela idraki go dve fatma de pey ziyadet. Fasla bey de go at pey ziyadet be xaberdani. İcar servi haber. Debe idraku şeyi huve. İdraku şeyi evet. أن تكون حقيقته متمثلة عند المدرك يشاهدها ما به يدرك. شو عبارة خشك تمييز دلال إصبحي. إدراك الشيء أبا أن تكون حقيقته حقيقة الشيء متمثلة قبول مثالية الخبك عند المدركي لجم idrak dike. Yuşahiduha were were canlanmış kirin yani ha were canlanmış kirin. Yuşahiduha müşahada ve hakikati bike ki ki ma ew tiştê ku bînî bi wî mayî yudrek û tê derkirinê. Yani ê ku tiştê ku pê derk pê çê dibe çi ye? Derk bi akıl çê veya derk bi dîtinê çê dibe veya derk ne var ya tiştek pê idrak çê dibe çi dibe ew tişt wî müşahede wî tiştî bike. Bele. Bele. إما أن تكون تلك الحقيقة نفس حقيقة الشيء الخارج مثل ما. بله بله. فإما أن تكون تلك الحقيقة أو حقيقتك إدراكه تكرني بوي مدركي حقيقته نفس حقيقة الشيء الخارج أو تشتك مر إدراك دك أو تشتك خارجك مر حقيقي دا تصور دوشنجد به يا أو عيني هفدو بن. Yani mesela tu ezolam tu zeyde zeyde ditiye tu zeyde idrak diki o da hakikata tiştek te idrak kiriye و زيد yeke. فإما أن تكون تلك الحقيقة نفس حقيقة الشيء الخارجي تمام الخارجي عن المدركية إذا أدركه خارجي مدركية وقت فتكون حقيقة ما لا وجود له بالفعل في الأعيان الخارجية. فتكون حقيقة ما حقيقة كيف لا وجود له وجود مرانينا بالفعل وجود شرانينا في الأعيان الخارجة. الأعيان الخارجة ده سيدا تو زيد دبيني تو دبي زيد إنسان ev زيد كتو إنسان olarak زيد idrak ki ev ya de أعيان خارجة da جرا حقيقة كتنه. أو يجي مثل كثير من الأشكال الهندسية. وصحيح ما من. وكي پر شكل هندسية إيه مهندسلغية؟ أفندم شكل هي أما حقيقة أو شكل تنه. مثلا شيء كي دنگمت دفتر خود دینی باخو مرک دیا خویه باب خویه تینا باخو فقط odayı ayrı dike. Evet. Odayı ayrı dike. Sebiye jinik e küçük hene jinik şey öğretmene. E küçük hene dersevan e küçük mektebi dersevan bana yardımcıydı be. Sebi ki küçük heye dibi ki bir sene kalem defteri de destimi dibi kurem ati şkola bana meşgulüm ve ej dersevan sebiye xubeş. Denk tete. Evê jinikê dersa sebiyê xwe dibêje dinêre ku sebiyê çûçik hinkî tişta çîzmiş kiriye, eynî şeklê xaniyê wan çêkiriye. Dibê kurê min ev ya çi ye? Dibê da bi şeş tera bêjim. Dibê çi? Dibê sibe ez ê bibim mezin bibim bizewicim dibê avê xaniyê ku tu bavê min tê de ev ya jî eynî wekî oda min. Dibê ê. A dibê ev ya jî oda zarokê min. Ev ya jî oda mêvanê min. Tu bavê min mezin bibin û li ba min bin. Ev ê derva jî oda derva jî oda we ye. Yani. Nava ailê. Kurê min ev çi ye? Bavê min kalê musafîr ye dîtin. Ev jî şeklê hendesî ye. Ev şekil heye ama pirê wî tişta ew tune ye. Em bine serî. Ya Allah. Dibê lema feraga min isbatê nefsî isbata nefsî Aslında şeklê hendesiye bi ku te got. Yani mesela mühendisekî tasarrumkî çê dike ji bînayê re û de destê paşerona divê vê bînayê çêkin. Hema hê ew bînayî açê tine. Ev ya sade ya tasarrumê de ya. Sadece şekil heye ama hakikat tune. Evet. لما فرغ من إثبات النفس أراد أن يبين أحوال قواه. بل كثير من المفروضات التي لا تمكن إذا فرضت في الهندسة. Yani mühendisliği de vakti vere farz kirin ne mümkün. Çabiye? Mimma la yetahak astavi bikadine ta ibare metni ne kadar? Na ibare metni pira na kadar o. Evet tu zani tamam. Na cenab kem kîne wan dera bixedîne. İbare metni pira. Tamam o zaman. قول لما أراد نوسا لما فرغ من إثبات النفس أراد أن يبين أحوال قواها حال قوة نفسه. ك قوة مثلا بدنك خود داية مرض دست داية لنگ داية çav داية ondan sonra داية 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 حال قوة في شوية بيا باشك. وهي أف قوة إما مدركة وإما محركة. قوة دونه. Kavam مدرike eva neye? A fehmeye, eva düşünceye. Bir de a muharrikeye. Ne var? Ki xani çetki, bina karadiki, ondan sonra lehevdiki, şerdiki, kavgadiki, harbediki, barışetki, evana kuva muharrike. Ne فبدأ بالمدركة يقول بحث قوة مدركة بري محركة ده. Halbuki mer sebibe awli harekete paşi idrake. Ama ku mer mazlum bu awli mer idrak düşüncavi tişi ke mer bike mer düşüncavi idrak paşi keve hareket. بدأ بالمدركة وذكر أولا معنى الإدراك في هذا الفصل معنى إدراك ذي فصل تتشيا مصنف ذكر كريه. قال الفاضل الشارح أبي فضل الشارح قلت إنما قدم الإدراك سر حركته. چه معولي بحث إدراك که پاش بحث حركت. Ya idrak hebe hareket tüne ve idrak tane tişkiray faydalamış naba. Hareket hebe idrak tüne ve tişki ku merdike cale mer karib ke mer zarar etke. Yani el ke bir idrak idrak bir hareket nabe. Nabe rast. Ya çima تقدم الإدراك لأن الحركة الإدراكية لا توجد إلا عند الشعور بمطلوب أو مهروب عنه. حركة إرادية موجود نابه إلى موجود به لأن الشعور بمطلوب مطلوبك. لا والله مدبي أزهر من مرسيني دبي أول ودري برم الودري أبي كباب كي بدمن تنجم تت أبي كبابي خوش به والروان ضرب بقرم أوف هر مكان دنيزي جدا خوش. هذا مطلوب. أو مرهوب عنه لا ولد دبي دبي رياضة هاد دبي دبي رياضة كذا جرهنة ويا دجنة كير شوان شيرينة. أبي تصير قلبته ده شيء بيت نويد ويريدها. فهي حركة متأخرة عن الشعور. جب باش bilinci. Bilinç kedbe pişti bilinci de ameliyat kebe hareket. Welî eclî zalîke ji bo eclê ku hereket di piştî şuûrê de ye, zehebe ba'duhum we în kanu mubtilîna eger çiqa gotina wan batil e jî ciyabê kirine ewa. Înne tecwîze xuluwî ba'dil heyewanatî kel asnafî wel îsfîncatî an tilkel hereketî. Zehebe ba'duhum We în kanu mubtilîne ciyabê kirine çi? Îla tecwîzî ba'd xulûî ba'dil heywanatî. Hê xalî binikî heywan, ew heywan jî kel asnafî, sedef. Çi ne vana? Ev ê pûlî, pûl. He? Esnaf ne ê pûlî ne, pûl. Esnaf seyda, esnaf, sedef. Wel Nizanim min nediye kî nizanim kî. Esnaf istincat. Çika bine istincat çi ye? Esnaf çi ne? İstincat çi ne? Heywanın ama çi heywan e nizanim. Ez hemen deneyelim ez wan dakika kimse. Yani ev divê vana xalî ne ji hereketê ne wisa ne vana ji vana de jî la hereket heye ama ew nizane ew ayrı. Yani hayat tê de hebe gerek hereket jî tê de hebe. Ez wan. Sünger gibi bazı hayvanların boş olmasının caiz olduğu. Min. Ya tercüme ye dibêje dibê çi? Deqe girdim. Na tercüma ev ya şerh tercüma şerhê tine ez bir Google'e dikim. Ondan kaçtı. Al Google'e Ondan geçtik ve bu nedenle bazıları gitti. Bazıları gitti. O mesela ve eğer geçersiz olsalardı bazı hayvanların örneğin kabukların yokluğuna izin vermek ve o hareketten kurtarmak. Ben diyorum ki. Çi hayvanı? Esnaf nizam çi? Esnaf ispencat. Dakika gel esnafı bilirim. Esnaf bir amına be mana ku mana pulin pul. Sila esnaf eştera bejim. Kanaata min ew heywanê bêçar min a. Wekî çîka wekî van süringen miringa. Neyse sadef Mirimika he? İstiridye ha. İstiridye ew istiridye tabii heywanê behrê yani vanê wan derdixin dixin Seyda. Efendim heywanê behrê ku dixin ew ku dixin la. Şeytana da dixin la. İstiridye ew istiridye. Midye. Esnaf Midye. midye. Deniz kabuğu. Bazı hayvanlardaki koruyucu kabuk. Evet şu ha. Van hayvanek usa ew ke wan weka kusiya yani ew qabê pişta wan heye. Kabuğu heye. Kabuğu wan heye. Okin o şeytan okin di dejê de şeytan okin di behrê de jî ew kin. Midya ne midya. Midya ne Türk dixin wana ya. Dibe helal e. Seyda ispencat jî dibe süngerler. Sünger sünger. Evvek süngerane ne süngerin? Ew jî denizê ne denizê. Aynı sen. Her du jî heywanê denizê ne. Halbuki di mezhebê İmam Şafii da radıyallahu anhu ji heywanê denizê sadece me'sî tê xwarinê. İşte ê Hanifiyan nizanim ama Na na. Tabii ki. Yani İmam Şafii Seyda. İmam Şafii gote ku bavê min ji denizê der ez ê bavê xwe bixwim. Yekê ê Şafii dibê denizê ku derkeve bejê bimre. Qet evan şeytanokê ku derdixin, evan midya ku derdixin, du roj sê roja jî namirin. Rast. Dibê tu denizê derxî têke hereketa mesbuhê, yani çawa herekî şercekî umrê wî çi qas e tişkî wî jêkî 5 deqe 10 deqe ye. Eger tu ji denizê derxî 10 deqa bimire goştî helal e. Ê ka evan midyayê ku ew dibêjin du roj sê roj jî bi rih dimîne, virra dikin ha. Ê rast tamam. Henîfî şev dikin, virra dikin. Tamam. Heram in. Dixwin ji xwe re kêfa wan jê re tê dixwin bi rih bi yax Di mezhebê wan de ji xwe kesîn heram a. Mezhebê wan de heram e, mezhebê Şafiî de jî heram e. Çimkî Şafiî dibê ku te ji denizê derxistê keve hereketa mesbûhê. Yanî tu heywan giştiyê wî jêkî ew ê çend deqe bimîne? Du deqe, sê deqe. Ev jî 10 deqe, 5 deqe bimîne. Ya du roj, sê roj, çar roj e. Yanî Tirkiye ji Îzmîrê ewnî wan şeytanoka digirin dişinne ew kê dişinne İtalya î heta İtalya jî bi rih e. Belê zilam. Du roj, sê roj e jî gelî zor e dibe İtalya. Tamam ez zilam. Belê. من إلى تجويز خلو بعض الحيوانات عن تلك الحركات. عن الحركة دي تلك الحركات بدون تنام كي دارين افون كدا دبا اون وخلوان دقرش خل. قولوا يمكن أيضا أن يقال هو بيشه إنما يحتاج الحيوان إلى الإدراك لأجل الحركة. من يعني حقيقة حيوان تبردي يكو طايرة هبه يكو آبلي هبه دي تبه شخو خبوي دادش. ويا ایوانی کار مال مالا خودی خوی ایم خواریه گلکاوی یا کارکاوی لوی دیده برگوی دارید. بله. نوارم. من حتى يتحرك إلى ملائم وغير ملائم حتى حركات بالتي ويقول يتشنو ولذلك لم يكن النبات مدركا يبو في قاسي نبات را مدرك نايقوتني. Çünkü نبات جی خدا شین دبه بچی دیده ناچه. نبوده نبات جی خدا مثلا انجاس بساط جی خدا شین دبه انجاس دیگه ما بچی دیده ناچه. Oldu ya bu. Evet. والحق أقول ويمكن أيضا أن يقال إنما يحتاج الحيوان الحركة حتى يتحرك إلى غيره ولذلك لم يكن نبات مدركة والحق هذا أنه لا تقدم لأحدهم على الآخر من هذه الجهات. Yani idrak و حرکه یک پیشه یکی دانه. Yani ciheti ku اندرین عقل تسری idrak dike, idrak تسری حرکت dike, hareket dike, paşi idrak dike. Yani وکی ku فرق وان تونه هدی بهاvrana ha. Yani her du anlıkın. ولذلك جبك لا تقدم لأحدهما على الآخرية جعلا مبدأي فصلين متساويين في الرتبة الحيوان الحيواني. هادو بنا مبدئي دو فصلة يعني حركات مبدئي فصلكية وشعور مبدئي فصلكية. إدراك. يعني إدراك. حركات وإدراك. شعور إدراك عيننا متساويين في الرتبة الحيوان عيننا أما جي إنسان رنا. راست. Çünkü hayvan cevap ama yani تعبيد كذا وشا حركت دك إنسان düşüncet به حركت كعولي قبول دك باشا حركت. راست. بل الوجه في تقدم الإدراك على الحركة أنه أشرف من وجد تقدم إدراك رسال حركة أنه إدراك أشرف من حركة شرف دتره. شما لأنه إدراك قد يكون مطلوبا لذاته. إدراك خوب يعني فايداويش نفسه بخوره. كما في الإنسان وكي إنسان كي إدراك يتنم عقلي يتنم كاس كي بيش كرستينا. والحركة لا تكون البتة مطلوبة إلا لغيرها. حركة جبو خلقية نجب نفسه. وبعد ما تقدم. Piştî vî derbasbî yanêga feneqûl em ê bêjin. Eşey'ül müdrekû. Belê. Tiştê ku tê îdrakkirinê. Erê. İmma en yekûne madiyen ew la. Erê. Şeyê müdrek ya madiye yanî tiştê ku em in heywankî, bajarkî, şehirkî. Yani tu bêjî zey, tu bê zey di xaric da zatekî li ber çava heye. Lê ku Gewde ye yani madayî ye, gewdî ye. Avî zey di insan e. Ha? Ula yekûnû ya ne madî ye, düşünce. Fe in kana madiyen, madî be fe heqîqetuhul mumtesiletu hiye suretu muntezi'atun min nefsi heqîqetihil xariciyeti intiza'an alel wecihil mufassali fil fasli tali li hadel fasli. Tamam. Dersa do jî digo di fasla et-talî li hadel faslî wa îro jî dibê et-talî li hadel faslî. Eger ku madî be, eşşey'ul mudreku madiyen be. Feheqîqetuhul mumtesiletu hiye suretun muntedi'atun min nefsi heqîqetihi nefsi heqîqetihi heqîqete fe in kana madiyen eger mudrek madî be suretun muntezi'atun an nefsi heqîqetihi ji heqîqeta wî mudrekê el xariciyetî nefsa wî ya berçava yentezi'u muntezi'aten intiza'an alel wecihil mufassal ser wecihekî ku ê were et-talî li hadel fasî pey vê fasê de ê were. Belê. Wekî we şeyul mudreku imma en yekuna madiyen ew la. Ya we in kana mufariqan eger ku maddi nîne mufariq e. Fela yahtacu fi ila al-intizai. İhtiyacı bal intizai ve tune ye. Çünkü ew tiştê ku tu düşünce wî dibî ev düşünce û ew tişt ne yek e. Erê. Ne yek e. Feqewl û gotina musannifê dawa gotiye. Di metnê de gotiye İdraku şeyi ve en tekune hakikatuhu mütemessileten indel müdrik yuşahiduha ma bihi yudrek. A gotina musannifê ve en tekune hakikaten mütemessileten ev ya mütenawilü lil emreyni. Rast e. Emrê di tişatî. Yuqalu temessele keza inde keza iza hadare muntasiben indehu bi nefsihi ev bi misalihi. Tabii yani Avrupa'da karşı bir canlanmış mı bu? He? Ya o karşı bir aval vilayetine re yahud da muntasiben indehu bi nefsihi ev bi misalihi. Nevsa ya bi fotoğrafı bir yere. Evet. Fotoğrafı bi heykeli wî. A mesela putlik zamanê puta ana jî putlik pirin yani. Putlik. Ew tiştê ku jê re tabmiş dibin eynî wî tune ye, ew çi ye? Îca temsîla wî fotoğrafkî çêkirin, heykelkî çêkirin. Belê. Wel idraku ta'rudu lehu idafetanî. İdrak jê re di idafe lê zahir dibin. İdafekî jê diçe bi bal müdrekê ve êk idrak dike, yek jî diçe bi bal müdrekê ve êk tê idrak kirinî. Di navbeyna wan de gere münasebet kî hebe. Eheduma ila zîl idrakî êk xwedî idrakî ye, ew şexsen bêjin. Ve saniyetu ila şey'il mudrek ew tiştek tê idrak kirinî. Yani idrak di navbeyna müdrik û müdrekê de ye. Müdrik idrak dike, mudrek jî ê ku idraka wî tê kirin. Belê. Ve li eclî zalike ji bo ku idrak du idafa hene, müdrik û mudrek e. Yehtacu fi tarîfihi, di tarîfa idrakê de ila îradî zikrî şey'î. Ve huvel mudreku. Şey'ê zikir kiriye. Gotiye çi? Ve huve el mudreku. Ve ila îradî zikrî idrakî jî kiriye. Pêşî de gotiye çi? Gotiye idraku şey'î ve huve en tekûne heqîqetuhu mumtesilete indel mudrikî yuşahiduha ma bihi yudreku. İdraku şey'î gotiye. Wilo ye. Erê. İdrak-ı şey'idir. İlâ idraki zikri şey'i ve huve el müdreku ve ila idrad zikri ve ila iradi zikri idraki ve kavlu indel müdriki got. Erê. Şey'i müdrek indel idraki yani demek ki idrak di nabeyna va her tiştan di nabeyna müdrik û müdrekê de ye. Rast. Ya müdrik tune be idrak çê nabe, müdrek tune be tiştî ku idraka wî bêkirine tune. Ne var e? Melê melê. Welî ecli urûdî hâzihî îdafetî ji bo ev îdafa bi nabeyna müdrik û müdrekê de heye. Kânel müdriku vel müdreku eyda mutedafeynî. Ew bi xwe jî mutedaf in. Müdrik û müdrek ew jî îdafelî ne. Melê. Yani müdrek û müdrek ew jî nisbî ne. Erê. Vel idraku yenqesimu ila idrakin bi ale ve ila idrakin bi gayril ale. Rast. İdrak jî idraka bi aletîn heye. Mesela tiştê ku miqrob in. Peygamberê me aleyhi salatu vesselam hedîsî wî de dibê kî dibe eger ku tê tiştekî pîs kir ku tê heft zira bi av axê bi avê bişin ku derkî bi av û ax be. Ya şimdi wê gavê keskî miqrob tune bû ku ew miqroba ku ew ke harbûne tê da bibîne. Îro ew misqorqop hene. Newlo ye. Alo. Melê Zuran. Erê erê dengê te tê min o. Ve ila idrakin bi gayri bel bi zatil vel idraku yenqasim ila idrakin bi aleti ve ila idrakin bi gayri bel bi zatil müdrik. Tamam. Bi nefsa müdrik taalluk. Evet. Ve littenbihi ala hâzeynil kısmeyni idraka bi ale idraka bi gayril alet qayyede tarife bi qewlihi yuşahiduha müşaheda hakikata wî tiştî dike ama bihi yudrek. Ew yek idrak pê çê dike ew müşaheda hakikata wî şeyî dike wî müdrik dike. Evet. وللتنبيه على القسمين قيد التعريف بقوله يشاهدها وعلى قوله يشاهدها بحث ser gotina ku gotina müşahiduha ma bihi yudriku yudreku li ser viya jî îca xeberdan kiye ya ihtiras kiye. Ve en yuqale el müşahedetu nev'un min idraki dîtin ew jî nev'ekî jî idrakiye. Exedehu fi beyani mana idraki müşahedetê di mana idrakê da girtiye. Yani wekî tarîfa şeyî bi nefsa şeyê. Dibe el kelimetu lafzun wudi'a li ma'nen müfredi. Ya dibe el kelimetu lafzun. Kelime bi xwe jî lafz e û lafz jî lafz e. Tarîfa şeyî bi nefsa şeyê dikî. Ev jî ku dibe idrak dibe idrak ma yuşadu. Yuşadu ew jî idrak e. Ti idrakî tarîf kî bi şehadetê şehadet xwe jî idrak e. İdraka tarîfa şeyê bi nefsa şeyê ye. Ne wisa ye? Belê belê. Hedefi ma îca di wê derê de tê bîre te di kitabê Şerh-i Muğni Efendiyê de di wê derê de digot kî estağfirullah estağfirullah ya Rabbi tobe ne efendî. Mewlana Şerh-i Muğni û ji te re bêjim ew ê de digot kî digot em ji yekî mana lexewî digirin yekî manayê silahî digirin. Rast. Ev çû. Fein qîle sual. Ne bes hebra. Ela min kî jî bêjin ve alem enne el-hudûre inde el-hissî kabê wan dira çi tê ye em bêne wan cîk. Vel eşyâ'u l-mudriketu tenqesimu em ê li ser wê bisekin ha. Tamam. Fein qîle wiha bê gotin innehu şen arade bil müşahedeti el hudûre fakat. Yani zehna me de hazır bibe. قيل الحضور غير كافي. Mele. إن الحاضر عند الحس الذي لا تلتفت النفس إليه لا يكون مدركا. Mele. Yani li ba te ye ama idrak iltifatê bi navê lêvan nake. Nîşa idraka te jê re tune ye. Yani pirê tiştan hene li ba meriv e, meriv lê digere. Ne wilo ye? Erê erê. لا يكون فإن قيل أراد بالمشاهدة الحضور فقط قيل الحضور غير كافٍ فإذا كان فإن الحاضر عند الحس الذي لا تلتفت النفس إليه لا يكون مدركا والجواب ومجاوب بيجن أن الإدراك ليس هو كون الشيء حاضرا عند الحس فقط. معنى. إدراك أو كون الشيء حاضر الجنب حسي تنبنينه. Yani بل كونه حاضرا عند المدركين. Ha zeyne de hazır ha. بل كونه حاضرا عند المدرك لحصول حضوره عند الحس. Ha. حاضر الجنب مدركي يكون بكما حاضر الجنب حسية. أو هاي لا بأن يكون حاضرا مرتين. يعني جاركي شاهدا جاركي عند الحسيبة ثاني. Yani جاركي عند المدرك جاركي عند الحسيبة. Hem li ber çava jî heye û hem jî zeyne de heye. Ha. هادو يكن يعني هادو بقينا هفدو. Tamam. هادو بقينا هفدو بيدرك. فإن المدرك هو النفس ولكن بواسطة الحس. Bele. يدرك نفسه لكن بواسطة حسه. Bele bele. يا ما قلت عند الحضور أن الحضور عند الحس يعلم أن الحضور عند الحس أذى ليس هو الحصول في نفس الحس. Tamam. في نفس الحس دانينا بل يجوز أن يكون أيضا الحصول في آلة للحس يتصل بها الحس. مثلا آلة حس دسته، كعبة، بوزة، بوية، ها؟ Erê. الجنب أنا حاضرة إجا حس بيت حس. Erê. كانت تلك الآلة محلا للحس أو لم تكن. أو آلة محل حس بتشنه. Hı hı. يكون الحصول في آلة للحس يتصل بها الحس أو سيارة. Ha. إجابة والأشياء المدركة. Ha, were were tamam. Esabakum Allahu hayran kesira.